naaiv daaih mborqv lingh. Dauh janx nyei maaiz deix hitv ndortv hnangv, gorqv i norm i norm jienv naaiv oc. Ziux deix daaih bun mbuo muoz-doic mbuo caux jienv yie nzoih mangc oc. Naaiv se yie mbuo Việt Nam mienh zoux lingh nyei jauv se hnangv nor. Naaiv maengc deix dingh mborqv duqv nyei. Zorqv norm ziu daaih jienv tor, ninh baengh daaih. Oix jiex maaih i norm ndiangx-gorn wuov. Zuqc nyim hietv jienv haav cuotv ndaauv haic aqv, mv baac hiuv duqv gorngv maiv hiuv naaiv aanx mborqv duqv ziangx fai maiv ziangx. Ninh maaiz kungx ndortv hnangv. Lingh ndo daaih ninh ndortv gorqv jienv cuotv duqv norm nor duqv nyei, mv baac ninh mv haih zoux. Longc norm nor zoux, zoux kungx zuqc hitv muoqv ndortv. Aav, ninh gorngv ninh ganh hnangv, mv baac ninh longc i norm nor. Norm naaiv ninh yaac gorngv ninh mv haih zoux, gorngv dorh daaih ndortv nor, liouh jienv tor hnangv. Liouh jienv tor maengc nor cuotv. Norm naaiv zeiz hitv ndortv hnangv, norm naaiv gauh faix ninh nyei ping. Ninh nyei ping wuov faix deix mingh. Mbuo yietv ndo deix nor ninh nie mau deix nor ndortv jienv njiec. Mv haih cuotv nor zuqc aengx zorqv norm, maengc norm daaih tor, lingh ndo jienv tor, cuotv daaih liuz aengx longc wuov norm, wuov maengc norm mborqv. Daaih yie mbuo hlaax. Naaiv maaih ndongc naaiv jangv gaengh mborqv. Taux jiex maengx wuov, jienv ndiangx-gorn deix nor. Jienv ndiangx-gorn wuov. Naaiv se yiem naaiv. Deix naaiv hnoi ninh mborqv torngx, mborqv torngx jiex mingh opv jienv liuz mv hitv aengx mborqv mv nzuonx, mborqv muonc. Nzuonx mborqv mau longx mingh. Hitv naaiv kouv 10 norm aqv, mv baac mv hiuv duqv mborqv duqv ziangx mv ziangx loh. Jangx mborqv duqv deix buo liuz hnangv naaiv. Nor bungx wuom nqaai mingh cingx daaih aengx guaax jienv zuonx wuov jiex lingh jangx gorn dangv jienv wuom cingx daaih haaz. Se nor haaz daaih maaih jienv wuom nor ninh ziouc mv cuotv aqv. Naaiv deic-bung nyei lingh mv hiuv duqv hnangv nor. Jiex maengx mv deix naaiv aengx maaih i liouc mv gaengh jienv mborqv naaiv. Mv deix cingx maaih i liouc, deix maaih liouc jienv mborqv. Mv nyei coh mborqv jienv maengx liouc naaiv. Jiex maengx mangc gaax mbiauh nyim, gui gau nqaai nzengc mv bei. Naaiv oc, mbiauh nyim. Cuotv ndaauv haic loh, nziouv nziouv bieqc la'haiz. Cuotv ndaauv haic, cuotv nyaah ndaauv haic. Naaiv haaix jaax haih mbiouh nyei mv bei. Yie bieqc mingh nyanc dangh mv benx naaiv baac. Maaih dauh ngongh lauh mv baac ngongh loh. Dauh ngongh dorn-baeqc wuov. Se naaiv deic-bung daaih nyungc ngongh lauh mv baac ngongh loh. Laav lauh jiex jauv buatc mv deix janx bungx dauh baav ndau hnangv. Dongh nor njang hlo gorngv dauh janx yie nor njang daaih. Wuov ndiev maaih dauh ga'kuangx doqc hov, hov, zorng ndaauv gau. Mangc buatc zorng ndaauv daaih wuov dauh ga'kuangx i dauh, dauh ngongh dorn, yietv dauh tiux biu hungh naaiv. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Naaiv mv benx nyungc mangc, guai ziux deix bun mbuo mienh muoz doic mangc hnangv. Nduov, mangc buatc nduov, benx mangc mv benx mangc, lomh nzoih tengx jienv mangc oc. Lomh nzoih tengx jienv nduov, subscribe, zatv siqv norm nzaangc bun oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Ziux njiec mbuo naaiv oc.